your life revolves within the metropolis, the cityscape of modernity, where every moment has its own dynamic, these are the things you are likely to experience, just as I do, no matter which city you are in. The rush hour during sunrise and sunset, people walking with a pace that raises their heart rate to 100 beats per minute, and tons of heads locked onto phones or standing still with earphones plugged in. This is a norm of life in the metropolis of the 21st century. Understandable for sure, yet I can't help but keep asking this question again and again. Is this all there is in life? Looking back to the birth of the modern metropolis during the late 18th century, since the disruption of the Industrial Revolution, society was turned into machines for living. Mechanization and alienation, crowding, anonymity, and social fragmentation, the blurring of class, gender, and traditional identities, the triumph of capital and industry over agrarian life. This idea evolved further and further into a way of life that philosophers of later centuries saw as the symbol of civilization, both utopian and dystopian. Poets like Charles Baudelaire saw it as the site of the modern soul's disintegration and rebirth, the playground of the flaneur. For filmmakers like Fritz Lang, through his masterpiece in the same name, Metropolis, portrayed modernity's divide between the mechanized masses and the godlike elite. Centuries later, from these thinkers' idea, it seemed that our current life is not so different from what they envisioned. We are surrounded by information, yet starved of meaning. Chaos subtly penetrates the psyche of people. However, it would be too naive to blame the evolution and existence of metropolis life. In the end, it is this very format that allows humanity to witness exponential development in technology, invention, and ideally, an improved quality of life. The city, especially the modern metropolis, is not just a physical concentration of people, but a concentration of attention, friction, and ideas exchange. Every new technology, from the steam engine to AI, emerged from the pressure cooker of urban interaction. The proximity of diverse minds creates collisions of difference, the true spark of invention. The thing is, ladies and gentlemen, what we are witnessing now is progress detached from purpose. A civilization that can do anything but no longer knows why. The metropolis, having given us the means to transcend limitation, now confront us with the question of what to become next. So, the real question that should follow it: how do we inhabit this 21st century metropolis, not as fragmented beings lacking consciousness, but as individuals reclaiming stillness of mind, rediscovering the essence of life and the meaning of existence? All of which led me to take a day-long escapade far from this condition, away from the chaotic environment of the metropolis, to a place that allows me to gather the essence of simplicity, the fundamentals of nature, and the elegance of being as a philosophy of truth in form. And the first vision that came to my mind was a green meadow, a landscape surrounded by mountains, the voice of nature, and a far, far away horizon. Or, to put it precisely, the Old West. Glen Desert, a group of horses, the wild lifestyle, and, of course, a cowboy hat. These are visuals that, even if you're not American, you just get. Originally, the idea of the frontier, or the Old West, during the late 19th century was a continuation of expansion from the capital. It was the next step after the Declaration of Independence in 1776 that began a new age for the United States. If you look back at the state at that time, there were only 13 states, such as New Hampshire, Massachusetts, Connecticut, New York, and several others around the East Coast, which means, compared to today, that was just 15 to 20 of all US states and less than 10% of the total land area. And that's when the idea of expansion across the continent westward to the Pacific Ocean began. This is where the term Wild West or Old West came from. It referred to the origin, the native inhabitants before modernity arrived to acquire and transform their world. The classic Wild West period couldn't be further than the late 19th century,
popularized by the images of cowboys, railroads, gunslingers, boomtowns, lawmen, and outlaws. And with the establishment of the Transcontinental Railroad in 1869, the Atlantic and Pacific coast were linked, becoming the logistical spine of an industrial empire. The symbol of modernism carried not only settlers and cattle, but also capital, weapons, newspaper, and federal authority. Wherever the train went, the frontiers end. The response from Americans in the West came in various forms. For businessmen, it was a welcome change. To them, the frontier was never sacred wilderness. It was inventory waiting for organization. For ordinary townsfolk whose life depended on the guns of sheriffs and marshals, to them, it was disruption met with withdrawal or uneasy compromise. But the real highlight lies in the rebellious. In the end, every invasion has its counterforce, and in the case of the Wild West, two archetypes emerge, celebrated in pop culture for over a century. Gary Cooper in High Noon, John Wayne in Rio Bravo. They are the archetypal sheriffs, men who stand between chaos and control, between wilderness ethics and legal bureaucracy. Men who live by a personal moral code, true to the freedom of Americana, navigating the shifting tides of civilization without selling their souls, knowing deeply that the world they defend is already corrupt and the code they live has no place in the new order. On the other side, we have the true resistors, none more iconic than Butch Cassidy and the Sundance Kid, brought to life by the legendary duo Paul Newman and Robert Redford. They refuse assimilation, not out of evil, but often out of nostalgia or principle. They live in motion, lopping trains, fleeing across canyons, laughing at the absurdity of civilization. Because deep inside, they know the frontier is dying, and they make a kind of art out of defiance. They're not trying to replace the system, they're simply unwilling to belong to it. The moral of the story is not mere romance for violence, brutality, or outlawry, but a reflection of the symbolic space of unclaimed possibility. In today's world, where nearly every inch of the planet and our lives is mapped, monetized, and surveilled, that image of the open frontier, horse against horizon, survives as the myth of freedom's last stand. In the absence of institution, personal code becomes law. Cooper's Kane, Newman's Cassidy, Redford's Sundance Kid, they all wrestle with the same question. When order and corruption look identical, what does honor even mean? They embody a landscape of uncertainty, freedom, and extinction. They move like elements of that terrain, solitarily, necessary, and vanishing. Their tragedy lies in knowing that the world they belong to cannot survive modernization, yet they refuse to mutate into bureaucrats or businessmen. This is why those images rise in me. The mountains, the wide land, the lone figure under the sky in quiet serenade with nature and solitude. It's the collective human memory of the frontier within ourselves, the place where we finally allow ourselves to meet reality without distraction and rediscover what we are when nothing else defines us. Raindrops are falling on my head, and just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit those. James Lever, the English writer, once said that clothes are never a frivolity. They always mean something, and that something for me is a gateway to identity. There's no better channel to express this personal escapade into the world, to feel in touch with that free spirit of Americana, than through an ensemble directly associated with that identity. And the world knows this as Western style. Across the last century and into today, garments like jeans, work shirts, and boots have stayed firmly in the human imagination, though their context has evolved with time. At first, they were all associated with workwear, symbols of the labor class or the blue collar, all thanks to the material called denim, the sturdy cotton twill weave which made it durable and almost carelessly wearable, a garment that built to endure rather than impress. But when the counterculture of the mid-20th century reshaped men's fashion, denim became an icon of cool without pretension,
Of course, a big thanks goes to Brando, Dean, Newman, and Redford from the US, and Gainsbourg, DeLong, and Dutton from the continent. That era was when the denim, in the form of jeans and shirts, revived the Western frontier aesthetic in the 20th century, leaving an influence that still resonates here in 2025. At first, my challenge with these garments was that they felt out of sync with the sartorial language I was fluent in. Jeans has become everyday trousers for every man, and as you can guess, the mass production quality, poor fits, and awkward silhouette created a perception among classic menswear enthusiasts that the denim represented a lack of refinement. Yet, while classic menswear can be defined in many ways, for me, it always traces back to 3 essential criteria. First, it must stand the test of time through design. Second, it must be made from natural fabric. If not, it must have significant reason to use synthetic fabric beyond reducing cost. And third, it must embody a significant level of craftsmanship. Surprisingly, when you view Western style through this lens, it checks every box. Ralph Lauren. Even your friend who knows nothing about menswear recognizes his name. Most know him for the polo shirt with the pony logo, or his tailored garments that reflect the cultured ease of the Hamptons aristocrat. However, the aspect that Ralph Lauren truly pushed from the 1970s to this modern day and made an integral part of his persona is the free spirit of American frontier we are talking about. Across all characters he played through his collections, the one wearing a western shirt with jeans and boots, topped with a cowboy hat, seems to be his romantic and perhaps his favorite. And the more I study his persona and aesthetic, the more convinced I became that Western style is a subset of classic menswear without any doubt. He proved that with high-quality denim, the right shirt silhouette, and delicate recrafted suede jacket and boots, the visual language of the frontier can merge seamlessly with the philosophy of sartorialism, just as Paul Newman and Robert Redford embodied in Butch Cassidy and the Sundance Kid. That was the moment when the gateway to the identity of the Americana frontier man truly opened for me, and I embrace it as a part of myself. Still, one question remains. Where can I find a decent Western style garment? One that not only captures the design language but also meets the classic menswear criteria I value here in Bangkok. The answer lies in a brand that has remained a secret code for more than half a decade, building through the dream of a man who aspires to the romance of the free life. And that name is Life Revival. In an age where everyone can create a clothing brand within a month, even a week, finding a niche brand that stays true to the essence of both classic menswear and Western style is likely finding a needle in the ocean. Look too shallow and you'll find a denim shirt so cheap but made from the polyester blended fabric. As for vintage thrift shops full of Levi's, Lee's, and Wrangler still made in the US, that could work if only their sizing matched with mine. Which leads to Life Revival that sits perfectly in the sweet spot. From my own experience speaking with its founder, discussing life, philosophy, and business, I saw a man who truly understands the pattern of classic menswear, who sources natural materials to sartorial standards, and who deeply adores the spirit of the frontier. After many casual conversations, I finally decided to sit down with him to listen in full to the mind and spirit of the man who created this cult favorite brand over the past half-decade. So it's quite worth noting that this is the first time he opened up so sincerely
To honor that, we decided to keep this conversation in our native language, to let the ideas flow as articulately as possible. And don't worry, subtitles await you throughout the story. So without further ado, ladies and gentlemen, allow me to introduce you to Mild, the dreamer and founder of Life Revival. ผมดูหนังแล้วผมชอบนี่คือแบบปัญหาเลยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมเองชอบแบบมันไม่ได้ว่าคาร์บอยมันเก่าขนาดนั้นผมรู้สึกว่าผมเห็นในหนังที่ผมดูเนี่ยพวกนี้มันจะถูกสอดแทรกในหนังที่ผมดูตลอดไม่ว่าจะเป็นพวกพระเอกอเมริกันพวกไอ้พระเอกบ้านนอกหรือไม่ก็แบบอะไรใดๆก็แล้วแต่ไอ้พวกเสื้อแบบเนี้ยเสื้อเวสเทิร์นแบบเนี้ยมันชอบไปอยู่ในตัวละครที่ผมสนใจตลอดพวกพอล นิวแมนพวกสตีฟ แมคควีนมันก็ชอบใส่พอผมดู Yellowstone ที่เป็นทีวีซีรีส์ครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยพวกนี้เขาก็ใส่เขาก็ใช้กันเหมือนกันผมก็เลยรู้สึกว่าเวลาที่ผมอยากจะออกแบบหรือว่าอยากจะเลือกในเรื่องของแบบแพทเทิร์นก็เลยอยากจะเลือกในสิ่งที่ผมจะเป็นตัวละครนั้นก่อนก็ต้องคือมันต้องเริ่มพอคือผมเองนะอันนี้ส่วนตัวจริงๆนะมันต้องเริ่มเป็นแบบตัวนั้นก่อนล่าสุดเนี่ยผมดูไบเกอร์ไรเดอร์หรือไรเดอร์ไบเกอร์สักอย่างมันเป็นทอม ฮาร์ดี้แสดงขับมอเตอร์ไซค์ผมจะคิดว่าผมเป็นเขาเว้ยยิ่งผมใส่เสื้อที่มันเหมือนน่ะผมแม่งพลังเยอะมากเลยผมแบบเดินแล้วผมเท่คือผมไม่รู้จะตอบยังไงมันเท่ซึ่งใดๆคืออันเดียวกันนั่นคือแบบพอล นิวแมนนั่นแม่งใส่เว้ยเวสเทิร์นทำไมมันต้องเป็นซอทูธวะทำไมมันต้องมีแบบกระเป๋าแบบเฉียงลงแบบนี้วะทำไมมันจะต้องแบบกระดุมมันจะต้องแป๊กมันจะทำไมวะของพวกเนี้ยมันมาจากหนังอเมริกันซะส่วนใหญ่ที่ผมชอบเลยแล้วก็บวกกับความฝันที่ผมอยากเป็นเขานั่นแหละตอนแรกผมไม่รู้จักผมไปรู้จักเขาตอนที่ผมไปร้านช่างรับผมรู้สึกว่าคนนี้คือใครวะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำแบรนด์โปโลมันเป็นเสื้อโปโลเพราะว่าผมรู้จักแค่เสื้อโปโลผมไม่รู้จักเสื้อโปโลลาฟลอเรนผมรู้จักเสื้อโปโลผมไปเห็นเขาอยู่ในหน้านิตยสารหน้าหนึ่งที่เดอะแมชชีนร้านตัดขายกางเกงยีนตอนนั้นผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันเท่จังเลยเพราะใส่เสื้อยืดแล้วก็กางเกงยีนแล้วก็รองเท้าบูทคาวบอยทำไมเขาเท่จังก็เลยไปนั่งดูประวัติเขาพอไปดูประวัติเขาแล้วก็เลยรู้สึกว่าเขาเริ่มจากการที่เขาเป็นเซลล์ขายอยู่ที่เสื้อนี่แหละครับอยู่ที่บู๊บาร์เดอร์พอไปขายเสื้ออยู่ที่บู๊บาร์เดอร์แล้วก็สุดท้ายรู้สึกว่าอยากจะทำเน็กไทออกมาแล้วผมไม่รู้เขาไปโชคดีอะไรเขาไปได้ที่ดีมากๆในห้างของ US ซึ่งเป็นที่ดีมากๆเลยนะครับหมายถึงว่าทราฟฟิกเพราะว่าให้ร้านเขาอยู่ตรงลิฟต์ขึ้นลงแล้วแบบแล้วมึงเป็นเซลล์อยู่ดีๆมึงไปได้ที่ตรงนั้นได้ไงแล้วมึงอยากทำเป็นขายแล้วมึงได้ง่ายๆอย่างนั้นได้ยังไงผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไอเดียเดิมเลยเหมือนกู หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ว่าเฮ้ยที่นี่มันมีความคล้ายคลึงเว้ยทำไมมันก็น่าจะเป็นเด็กคนหนึ่งที่มันก็สู้มาเหมือนกูมั้งเริ่มเหมือนกันชอบเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเริ่มไปดูเขาเรื่อยๆแต่สปีดเขาหาได้ไม่น้อยในมุมผมนะหาได้น้อยมากและอย่างนึงมันมีไม่กี่อันก็เลยไม่ค่อยได้พอไปนั่งฟังจริงๆก็มันก็จะพูดแต่ความฝันความอะไรของมันก็น้อยเข้าไปอีกเราก็เลยไม่รู้เราก็เลยสุดท้ายเหมือนเดิมจินตนาการเองว่ามันก็ต้องสู้เหมือนกูนั่นแหละก็ต้องเริ่มเหมือนกันทำอะไรคล้ายๆกันคงรู้สึกแบบนั้นรู้สึกอยากเป็นเขาไม่ได้ว่าไปแฮกแนวคิดเขานะแต่ว่ารู้สึกว่าเขาก็ต้องผ่านอะไรมาคล้ายๆเรานั่นแหละเพราะว่าเขาทำได้เราก็อาจจะมีความเป็นไปได้ในการทำได้มั้งแล้วเขาเป็นคนที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าเขาแปลกกว่าดีไซเนอร์คนอื่นบ้างคืออเมริกัน culture และอเมริกันดีมเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญของแบรนด์ของมันมากคืออยากให้คนอเมริกันมีความฝันแบบชนคนอเมริกันอ่ะผมรู้สึกว่าแบบพอยแค่นี้ทำมึงยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าผมมีแนวคิดใกล้ๆมึงมั่งล่ะแต่ไม่ใช่ว่ากูเป็นอเมริกันชนคือความไทยมันมีบริบทมากอื่นมากกว่าอยู่แล้วเรารวม culture ของหลายๆที่หลายๆประเทศมาจนหลอมมาเป็นแบบไทย culture แบบบ้านเราอะไรเงี้ยคุณไม่ต้องกลัวว่าเสื้อผ้าของผมเนี่ยมันจะไม่ดีเพราะผมเป็นคนที่ผมลองมาให้แล้วคุณหยิบมันไปใส่ได้เลยผมลองมาให้แล้วผมใส่มันมาให้แล้วถ้าคนเขาด่าผมเสี่ยวเนี่ยผมโดนมาให้ก่อนแล้วคุณไม่ต้องห่วงผมใส่ได้เลยแล้วก็ไปเป็นตัวคุณในแบบที่พวกคุณเป็นกันเลยถ้าผมไม่กล้าที่จะแบบส่งของจากช่างแล้วเข้ามือลูกค้าเลยผมจะไม่ทำงานกับช่างคนนั้นผมรู้สึกว่าการที่ผมได้ช่างที่เขามีประสบการณ์อยู่ในเทเลอริ่งของเมืองไทยคือเมืองไทยอาจจะแพ้ในเรื่องของ culture ที่มันไม่ได้ว่าแบบมันพวกสูทเชิ้ตหรือใดๆก็แล้วแต่เราเพิ่งเริ่มเมื่อตอนไหนร.5 ผมก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นตัวที่แบบเริ่มอะไรใหม่ๆแต่เราได้รับ culture แบบนั้นมาเนี่ยแล้วช่างบ้านเราเนี่ยเขาก็ทำงานที่มันเลี้ยงอาชีพเลี้ยงตัวเขาอะมาในไม่รู้กี่เจเนอเรชันแล้วเนี่ยผมไม่ได้มาว่าผมส่งเสริมช่างไทยหรืออะไรนะผมรู้สึกว่าผมมั่นใจว่าช่างบ้านเราเนี่ยฝีมือเนี่ยไม่ได้อ่อนกว่าใครไม่ได้ด้อยไปกว่าใครถ้าจะเทียบสู้อิตาลีผมไม่รู้ว่าสู้ได้ไหมในเชิงของเครื่องจักรอาจจะสู้ไม่ได้ในเรื่องของอุตสาหกรรมที่มันเป็นอุตสาหกรรมที่มันแพงมากๆแต่ความตั้งใจความปราณีตเนี่ยผมว่าสู้ได้อยู่แล้วแล้วผมก็ลองเย็บลองใช้ลองทุกอย่างลองในเรื่องของแพทเทิร์นเองและการตัดเย็บเองเนี่ยเต็มที่เลยนะครับที่สู้กันไม่ได้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของฝีจักรแค่นั้นเองว่าจักรถี่มันคือจักรของอุตสาหกรรมโรงงานที่มันค่อนข้างที่จะแพงมากๆแล้วก็ช่างคือช่างที่เป็นเฮาส์อ่ะผมไม่มีตังค์ซื้อหรอกมันคือถ้าวันใดผมมีตังค์ผมซื้อให้เขาเลยนะอันนี้เรื่องจริงจากใจเลยผมรู้สึกว่าอะไรก็ได้ที่มึงจะมาลดว่าแบบช่างไทยแม่งอ่อนแม่งสู้ของนอกไม่ได้หรอกเพราะอันนี้ผมลบให้ได้หมดเลยผมรู้สึกว่าผมเชื่อว่าแบบเราทำได้อยู่แล้วเมืองไทยเราทำได้อยู่แล้วแต่ว่าเราแค่ขาดอะไรบางอย่างขาดในเรื่องของการสนับสนุนอะไรบางอย่างซึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการให้ผมสนับสนุนให้เพราะผมรู้สึกว่าเขามีฝีมืออยู่แล้วอ่ะเขาขาดแค่เครื่องมือแล้วทำไมเราจะให้เครื่องมือกับเขาไม่ได้ล่ะผมรู้สึกว่าผมสนับสนุนในเรื่องแบบนั้นด้วยซ้ำและการสนับสนุนแบบนั้นมันมากกว่าที่ผมจะได้เสื้อผ้าที่มันคุณภาพที่มันดีขึ้นน่ะคุณภาพชีวิตของช่างเองก็ดีขึ้นเขาจะได้รับงานเพิ่มรับงานเพิ่มบอกอะไรงานเพิ่มบอกว่าเขาก็จะมีเงินเพิ่มเขาก็จะทำคุณภาพชีวิตของตัวเองได้ดีมากขึ้นสุดท้ายคุณก็ส่งลูกคุณได้เพิ่มอุตสาหกรรมเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่มันก็อาจจะดีมากขึ้นมั้งถ้าเราสนับสนุนคือไม่ได้ว่าเป็นทรงนักการเมืองแต่ว่าผมก็ได้ซัพพอร์ตเขาอะแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าเขาก็ซัพพอร์ตผมในการที่เขาทำงานที่ดีมาให้ผมผมรู้สึกว่าตรงนั้นก็ค่อนข้างที่จะแบบสำคัญมากๆสำหรับผมแล้วก็สำหรับแบรนด์ไลฟ์เหมือนกันคือผมจะไม่ให้งานที่มันไม่ดียกตัวอย่างกระดุมพวกเป็กพวกเนี้ยช่างผมเขาไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมโรงงานที่มันสามารถปั๊มโดยใช้เครื่องแบบตึงๆแล้วเท่ากันทุกตัวอยู่แล้วเขาตอกมือทุกตัวคุณแล้วเขาอายุ50-60อ่ะมึงจะให้เขามีแรงขนาดไหนในการตอกเป็กเนี่ยมันหลุดคือเดี๋ยวมันก็หลุดผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็หลุดแต่เสื้อผ้าของผมถ้าคุณซื้อไปอ่ะผมดูแลจนกว่าตัวผมจะตายอ่ะคุณส่งมาเลยมันมีปัญหาอะไรคุณส่งมาผมเลยผมดูแลให้อยู่แล้วและอย่างไม่ต้องซื้อผมบ่อยเพราะเสื้อผ้าผมมันทนเสื้อผ้าผมมันใช้ได้ผมออกแบบมาให้มันใช้ได้อยู่แล้วว่าคนเราไม่ต้องมีเสื้อผ้าเยอะหรอกมันใส่วนๆได้มันเอาไปแมทได้เสื้อนี้ผมใส่มานานผมก็เชื่อว่าผมใส่มานานมากๆแล้วเหมือนกันนะ All these ideas, dreams, and conversations find their empirical testament in one piece, the Western shirt in ivory cotton twill. Originally, denim and chambray would have been the natural choice of fabric for this design, but as Maud intended, he wanted the piece not to be confined to a specific style, not limited to his vision or anyone else, but to leave room
for personal interpretation. And I must say, after wearing it dozens of times over the past few months, the ensembles I've created around this piece are limitless, all thanks to its ivory color and cotton twill fabric instead of denim that makes it extraordinarily versatile. The simplest pairing is to wear it with a well-cut high-waisted jean, completed with corduroy boots, worn over a white cotton t-shirt, and is transformed effortlessly into an overshirt. Or I can even go as far as pairing it with a dark color suit. So this garment, this ivory western shirt made of cotton twill, is a piece that embodies the soul of life revival at its finest. After hours of sitting here among terrain and mountains top, there's the idea that I can crystallize that clothes can be as simple as the Western Americana spirit. You just distill it down to the essence of timelessness of what truly matters, and it's become an embodiment of elegance. When identity is bridged through clothing, it's transformed an escapade like this into something meaningful, a moment of temporary detachment from the surrounding chaos of Metropolis, a time to sit still, gather thoughts, and move forward with clarity, letting the body absorb the serenity of nature, while embracing the free spirit of the American frontier philosophy, to meet reality without distraction, and to rediscover who we are when nothing else defines us. The true beauty of this rediscover lies in how elegance is interpreted. Sometimes, one does not need a full ensemble of tailoring to cultivate sartorial elegance. In the end, elegance is the art of simplicity, the art of being at ease, and radiating that ease to others. All you need are garments that stand the test of time. That might be all it takes. Speaking of garments that stand the test of time, here's a little teaser for the next episode in this series that we will be diving deep into the true substance of the timeless garment known as a suit, how it birthed in 19th century, evolved in 20th century, and became a sacred formal piece in the 21st century, and what we, as sartorial connoisseurs who celebrate sartorial elegance, can do about it, to embrace it with pride without worrying about being outdated or old-fashioned, and to cultivate the savoir-faire that allows us to see the suit through a new paradigm. And to conclude this chapter, I'll leave you with these words from Mild. เสื้อผ้าไม่ได้บอกว่าใส่แล้วคุณเป็นอะไรผมใส่อย่างนี้ผมไม่ได้เป็นคาวบอยเข้าใจผมใช่ปะผมก็เป็นเหมือนคุณไอ้ที่อยู่ข้างในคุณมากกว่าที่มันสำคัญกับคุณไอ้ตัวเนี้ยแค่องค์ประกอบแค่ใส่ให้คุณไปมาสัมภาษณ์กับพี่วันนี้เป็นผมที่มาสัมภาษณ์กับพี่วันนี้เป็นผมที่เป็นพนักงานขายเป็นผมที่กำลังทำฝันของผมอยู่เป็นแค่นี้ไม่ได้มีเป็นอะไรเลยไม่ได้ใส่เวสเทิร์นแล้วเป็นคาวบอยไม่ได้ขี่ม้าตลอดเวลาขี่ม้ามันแค่เป็นไลฟ์สไตล์ของผมชอบมันแค่นั้นทุกคนด้วยนะอันนี้หมายถึงทุกคนทุกท่านด้วยผมเชื่อเลย อย่าไปยึดติดอย่าไปจำกัดความอะไร